Lilongwe kumene akuluakulu achipani chimenechi akhale akufotokozapo zina zokhudza kusowa kwa ndege yomwe munakwera mtsogoleri wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Saulos Chilima yemwenso ndi mtsogoleri wa chipani chimenechi cha UTM. Tinamvapo zina ndi zina zomwe zalankhulidwapo makamaka ndi mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera, koma pano tikufuna noti mve kodi msonkhano umenewu atitengera zotani. Ine ndi Dickson Chivuati Gondwe, ndili ndi mzanga Gabriel Kamlomo. Gabriel, kuwapatsa mwanatu zikomo kwambiri. Mawa unazoona takumana kuno ku area 10 ku likulu la chipani cha UTM kumene akuluakulu achipanichi akufuna kuti ayankhule nafe. Sitikudziwa kuti chenicheni chimene amutenga wapadera umene abweresa ndotani, koma nkhani imene ikuchitika mdziko lino aliyense akuidziwa kale kuti Vice President wa dziko lino Dr. Saulos Chilima amenenso ndi President wa chipani cha UTM anali mu ndege imene tikunena kuti yasowa. Ndikuganiza kuti akufuna kuti anene nkhani zina zokhudzana ndi maganizo awo pa zimene zachitikazi. Tamva zina zambiri. Dzulo usiku atha timamva President wa dziko lino akupereka maganizo ake, akupereka chiyembekezo kwa Malawi, akufotokoza zimene akudziwa pa nthawi ino. Tikufunanso kuti tidziwe kuti kodi ngati chipani akuganiza zotani. Mwina pa zomwe analankhula President komanso pamene tikamba kuti msonkhano umenewu wa chipani chimene cha UTM ndi chani mwina chimene ukuyembekeza? Monga ndanena kuti Vice President wa dziko lino ndi President iso wa chipanichi, ndiye kuti chipanichi chiliso ndi stake mu zimene zikuchitika, chili ndi ufulu ofuna kunena maganizo ake pa zinthu zimene chipanichi chikuonera zinthu zikuchitikira. So mwina tidikirire kuti kodi line imene abwera nayo pano ya chilendo yosiyana ndi zimene tamva kale ikhala line yotani. Mwina tikamva pamenepo ndi pamene tikathe kuyambirana kwambiri. Okay, Gabriel, just want to hear from you. We are here at the UTM offices in Area 10, where the UTM officials are expected to address members of the media. What are your expectations from this particular briefing? Well, as you are aware, the Vice President of this country, Dr. Saulos Chilima, is also the President of the UTM party. We expect, because the UTM has stakes in their leader, we expect that they would also want to make a statement regarding what they think or what they may have discussed between the time the plane went missing and now, that they would want to make public. We may not guess what that is, but I believe it could be a line. So much has already been said about what is happening. Last night we heard the President give a statement, an official update on what he says. He knows so far, trying to give hope to the people of Malawi. We also think that the UTM, as a party that Dr. Chilima leads, has a right to make a statement, and we'll probably just have to wait for that for now. Okay, maybe taking you back to what the President said last night. What would you make out of the President's statement? Well, the statement was brief, but in my view, very packed. And in certain circumstances, you'd ask questions as to what exactly is happening. He gave a routine. He gave a brief of what happened from the time the military plane left Mzuzu for Lilongwe to collect the Vice President and other members of his entourage, to the time that the plane went missing. He joined Malawians in raising concern, and he used the word "we are frightened." No, the word "we are frightened" is to me a very loaded word. You get frightened when you probably think the West has happened. And in that statement, the President also talks about a radius within which the Malawi Defense Force, the Malawi Police, and the aviation officials are searching for the plane, for the missing plane. So we wait that the UTM will tell us their line. What new thing is the UTM going to say from what we have already heard? So that's the line that I'm waiting for at this point. Thank you so much, Gabriel. Yeah, thank you. That's Gabriel Kamlomo. As indicated earlier, we are here at the UTM offices in Area 10,
in the capital Lilongwe, where UTM officials are expected to address members of the media pertaining to the issue of the missing plane, which carried the Vice President Dr. Saulos Chilima and other members from the Malawi Defense Force. Tiri kuno ku ofesi za chipani cha UTM ku area 10 mu mzinda wa Lilongwe, kumene akuluakulu a chipani cha UTM akuyembekezeka kulankhulapo zokhudza kusowa kwa ndege yomwe inanyamula wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino amene ndi Dr. Saulos Chilima, yomwenso ndi mtsogoleri wa chipani chimenechi cha UTM. Iwo akhala kulankhulapo kutsatiranso kulankhula kumwe kwachitika usiku wapitawo ndi mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera, amenenso anafotokozapo makamaka kukhudzika kwawo komanso kukhudzika ngati dziko la Malawi. Ndiye tikhale tikumva zambiri kuchokera kwa akuluakulu amenewa achipani cha UTM kuti kodi atitengera zotani, koma nkhani zake zikutsamira pamenepo makamaka nkhani yokhudza kusowa kwa ndege imene tineneponso kuti ena osiyanasiyana akhala kulankhulapo zokhudza mmene zilili. Taonaponso akuluakulu achipani cha PDP akutulutsa kalata yawo makamakanso kufotokozapo zokhudza kusowa kwa ndege imene. Ndi ena osiyanasiyana mabungwe. Ndi pano tikhaleno tikumva kuti kodi chipani cha UTM chatitengera uthenga wotani kutsatira kusowa kwa ndege imene. Ndipo sachitapa akhale akulowa mchipinda chino kuti tifotokozere makamakanso zomwe atitengera tsiku la lero kutsatiranso kusowa kwa ndege imene. Ndiye tikudikira ena mwa iwo amene taona fika kale kuno ndi Dr. Michael Usi, amodzinso mwa akuluakulu a chipani chimenechi amene akuyembekezanso kwina kulankhulapo pa nkhani imene yokhudza kusowa kwa ndege. Nde inu mukhale pamenepo kutsatira Zodiac radio komanso Zodiac TV osayiwalanso Zodiac online, pamene tikhale makamaka tikupatsirani zonse zokhudza mmene zilili kuno ku ofesi za chipani chimenechi cha UTM, kumene kukhale makamaka msonkhano umene wa atolankhani. Ndiye kufotokoza kosokena nkakuti nthawi imene ndege imene yasowa Vice President anali ndi ulendo upita ku maliro a Raf Kasambala, aloya odziwika bwino amene imfa yawo ayika makamaka kumeneku ku Nkhatabe. Nde amapita kumeneku ndi pamene zapezeka kuti zimene zachitika. So tinene pano kuti pamene tikukamba za nkhani imeneyi tikufotokozaponso kuti pakhale ndondomeko zina zimene zayikidwa kale. Timamva mmawawo kuti apolisi oposa 200 ndi amene pakadali pano ali kudera lija la Chikangawa ku mzimba uko kumene akusakasaka ndege imeneyi. Ndipo afotokozaponso akuluakulu a Police Service komanso Malawi Defense Force makamaka za ndondomeko zosiyanasiyana zimene ayika posaka ndege imeneyi. Nde tikunena pano kumene konso kuli mzathu Steve Zimba amenenso akhala kumatiuza zambiri zokhudza mmene zilili kumeneko pamene ntchito imeneyi yosaka ndege imeneyi ili mkati. Nde tikhale tikudzimvera limodzi komanso kuonera limodzi pano pa Zodiac zokhudza nkhani imeneyi. Koma kunena kwenko kuti msonkhano umene watolankhani ukhale ukuyamba posachedwapa pamene tikhale tikumva kuchokera kwa akuluakulu amenewa achipani cha UTM amene tafotokoza kuti ambiriwo afika kale muno, amene akuyembekeza kuti akhale akuti lankhula zokhudza nkhani imeneyi yokhudza kusowa kwa ndege. Komanso atolankhani osiyanasiyana afika mchipinda chino kuti naonso atsatire bwino lomwe, popeza kuti uwu ndi msonkhano wawo ndi imene mukuonera mchithunzimo kuti titsatire limodzi zokhudza nkhani imene yokhudza kusowa kwa ndege yomwe inanyamula wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Saulos Chilima, yomwenso ndi mtsogoleri wa chipani cha UTM. Mene anafotokozera Gabe kuti ndi nkhani yoti
ngakhale mtsogoleri wa dziko yakhudza kwambiri amene akhala ndi ulendo, koma ulendo umenewu awuyimitsa kaye kuti atsatire bwino lomwe zokhudza nkhani imene ya kusowa kwa ndege. So tiyembekeze kuti timve zotani makamakanso kuchokera ku chipani chimenechi cha UTM zokhudza nkhani imeneyi. Mere nafotokozera kuyambirira kuja tili kuno ku office za UTM likulu la chipani chimene chiku area 10 mu mzinda wa Lilongwe, kumene tikhale tikumva kuchokera kwa akuluakulu a chipani cha UTM amene akhale akufotokozapo zokhudza kusowa kwa ndege yomwe anakwera wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Saulos Chilima, komanso akuluakulu ena. Ndege imeneyi inali pa ulendo makamaka opita ku maliro a Lawyer Laf Kasambala, maliro omwe ayikidwa dzulo kumeneku ndi ku Nkhatabe. Ndi usiku wapita wa President Lazarus Chakwera anafotokozapo zokhudza meneziriri komanso ntchito imene yayikidwa kusakasaka ndege imeneyi. Komanso anapemphapo maiko osiyanasiyana kuti mwina abwerepo kuthandiza kugwira ntchito imene yosaka ndege imene yomwe inanyamula wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino, yemwenso anali ndi akuluakulu ena mu ndege imeneyi.
ndi tidafotokozaponso kuti kuyambira dzulo masamba anchezo komanso magawo ena kwakhala kukulankhulidwa zambiri zina zoti mwina anthu kungolankhulapo koma tsatanetsatane weniweni tikhale tikumvanso kuchokera kwa akuluakulu aboma komanso kufotokozapo za akatswiri ena kuchokera ku Malawi Defence Force komanso Malawi Police Service amene akhale makamaka akufotokozapo zina ndi zina zokhudza nkhani imeneyi ya kusowa kwa ndege imeneyi. Ndi tikuona ndithu kufika kwa mlembi wa chipani chimenechi amenewa ndi Mayi Patricia Kaliati komanso taonapo mneneri wa chipanichi ya Felix Njawala kuphatikizaponso Dr. Michael Usi omwe ali pa makamaka pa tsogolo pamenepa kuti atiyankhule zokhudza mene zilili ndi nkhani ya kusowa kwa ndege yomwe anakwera wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Saulus Chilima yemwenso ndi mtsogoleri wa chipani cha UTM. Ndi apa bwanji tapatse akuluakulu a chipani chimenechi cha UTM kuti atenge gawo limeneli lolankhula kwa atolankhani. We are ready. Good morning, ladies and gentlemen, UTM party members, our leaders, the Vice President of UTM, the Secretary General, Dr. Patricia Kaliati, and my colleagues this side, our colleagues from the media fraternity. I want to welcome you this morning. Apologies for the delay. We had some housekeeping issues to, take care of. So we really apologize. We know the anxiety. We know Malawians are really looking forward to information, and we needed to be on time, but we apologize. Welcome to this press briefing this morning. Like we said, we want to speak as a party regarding the missing plane that the Vice President, his entourage, as well as the crew is currently missing. And the Secretary General will read the press statement, and after that, I will handle the questions. So let us try to stick to the press statement that the Secretary General will read to avoid diverting from the message that the party is trying to communicate. Thank you very much. I now hand over to the SG to read the presser. Thank you. Thank you so much, PS. The Right Honorable Vice President of the UTM Party, our father, Honorable Kambala, Doi, Director of Women, the RJ, Director of Elections, Director of Economic Planning, Director of Diaspora, and all my seniors present this morning. Statement on the missing plane carrying Vice President Dr. Saulus Chilima, his entourage, and the crew. The UTM is deeply concerned about the recent news regarding the missing plane carrying our president, who is also the Vice President of this country, Dr. Saulus Chilima, and his entourage. As a party, we appreciate the ongoing effort to allocate the plane and rescue all Malawians who were on this flight. But we urge for intensified and also concentrated efforts, not only from government, but also from all well-wishers that have put their feet on this ground for this national cause.
such, we appreciate the effort being made, and we are at the same time disappointed with the time and intensity of the search, between knowing that the plane carrying the Vice President of the Republic of Malawi is not being tracked, which was around 10 a.m. after the last communication with the Nzuzu Tower. It's okay. So you want to move? Yes. Okay. Well, just move it like this. Put this here so you can move. Going this way with this. It's okay. That was around 10 o'clock after the last communication with the Nzuzu Tower. A search only started in areas after 3 p.m. This is a worrying situation. On our count, we had 12 MDF personnel in the search operation when it was being called of late last night. This too is a serious worry for us. Thirdly, the fact that the aircraft carrying the Vice President did not have a responder, a gadget used to trace and track aircraft, is to us a big worry. We hope answers will be provided to the Malawians by the right authorities. As a party, we have proceeded to encourage different experts to help us trace, locate, and rescue. All Malawians, including the Vice President that was on this flight. We have not had any communication from government to us as UTM, as a party, that is, so to say, a political party, with regards this issue, and we hope going forward, we will not be hearing news from the public domain as government has directed access to us. We call upon all Malawians, our diplomatic partners, and members of the CREG to lend any assistance they might be able to do so in helping us at this most difficult time. Our search has been increased to areas in as far as Nyeka, Dwambazi, and Nchinji, as we intend to leave no stone unturned. And this is to tell you that as a party, we are also doing our part. Additionally, we ask UTM supporters and supporters of other parties across the country to join in the efforts to find the missing plane. While we are greatly concerned, we remain hopeful that the Vice President, who is the President of UTM, our President, along with his entourage, are safe, and it is our prayer. We are looking for nothing else but the victory to see our President here in Lilongwe. Whether he's going to fly, we'll follow him. Whether he's going to drive, we'll be joining him. And what we are looking forward is to see to that information is also being provided to be for the sensitive as well as truthful recognition, and many people are anxiously awaiting updates. And this is what we want as a party, that we should be updated. Despite that, we are also making our own efforts to see to it that our president is safe. We are grateful for the efforts being made by various agencies and believe that the search can always be enhanced. Therefore, we request all involved parties to redouble their efforts. We also appeal to foreigners, to foreign government and also international organizations to join and assist in the search efforts. To our supporters and all Malawians, we urge you to stay calm and continue to pray for the safety of the Vice President and his entourage. And this is our President, Dr. Saus Chilima. We appreciate your support and cooperation during this difficult time. Let me tell all the Malawians
that as we had our own efforts as a UTM party, we were able to trace all the flights which were landing in Malawi, but also taking off from Malawi. But we are now scared. Why not this one? We are failing to trace it. And Chikangawa is known by everybody, and even those who are supposed to be there, they know it. A and Z, they were supposed to trace all those. So as a party, we are looking forward to see to it that the transponder, which was supposed to be in this plane, where is it? Why is it that we are failing to trace it? May God bless you as you are with us in prayers. Looking forward to see our President, Dr. Sausima. Thanks so much. Thank you very much, Madam SG. Because we are Malawians and many people would love to hear the press briefing in our local language, I will try to translate so that we are on the same page. Allow me now to read a Chichewa version of the press briefing. Kuyankhula pankhani ya kusowa kwa ndege imene a vice president a dziko lino omwe ndi president wa chipani cha UTM ndi owatumikira komanso amene amayendetsa ndegeyi, ife ngati chipani ndife okhudzidwa kwambiri kuti pali nkhani ya kusowa kwa ndege imeneyi. Tikufuna tithokoze kwambiri ntchito yonse imwe ikugwiridwa pofuna kupeza komwe ndegeyi ili, koma tikufuna tipemphe kunena kuti ntchito imeneyi iwonjezereke kupitirira pamene ikuchitikira. Tufuna tipemphe boma komanso ena onse akufuna kwabwino kuti ayike mapazi awo pa ntchito imeneyi mopitirira muyezo. Ngakhale tikuthokoza chifukwa cha ntchito imene ikuchitika, ngati chipani ndife okhudzidwa kwambiri kuti tikukhulupirira kuti tikanachita mowirikiza mmene tikuchitira. Zinadziwika mmawa cham'ma 10 koloko kuti ndegeyi sikupezeka, koma kafukufuku amayamba masana mapasti 3. Chimenechi nchodetsa nkhawa. Tikanakonda kuti asilikali amene akuchita nawo kafukufukuyu akanakhala ochuluka kuti ntchitoyi iyende bwino, mwina kusiyana ndi momwe inayendera dzulo. Komanso mukafukufuku wina amene tinapempha anzathu kutithandizira, apeza kuti ndege zonse zimene zinayenda dzulo akutha kuziona, koma iyokha imene anakwera vice president sakutha kuiona. Chotero tikukhudzidwa kwambiri kuti mu ndege imeneyi akatswiri akukanika kuti ayipeze pamene ili. Ngakhale tikufuna tipemphe Amalawi onse komanso mapartners onse anzathu amaiko akunja amene ali m'maembasi kuno, abusa onse mdziko lino, kuti nawonso atithandizire pa ntchito imene ikuchitikayi. Ifeyo ngati chipani nafenso sitinangokhala chete, tapitiriza kafukufuku kumalo monga kunyika, kudwambazi, kukasungu, komanso kunchinji, chifukwa sitikufuna kuti tisiye pena paliponse posa
zitagwirika. Anzathu ena atithandiza ndi ndege ya mtundu wa helicopter, komanso ngati chipani tatengako akatswiri ena amene ali ndi zipangizo zimene zimatchulidwa kuti ma drone, matimu okwanira 4 amene nawonso ali pa ground kuthandizira ntchito imeneyi. Cholinga chachikulu nchonena kuti tisangosira boma lokha kapena abale ena otithandizira, komanso ife ngati chipani titengepo gawo. Ngakhale tili okhudzidwa chonchi, tili ndi chiyembekezo kuti apresident athu Dr. Saulos Chilima komanso ena onse owatumikira amene ali nawo pa ulendowu ndi ngakhalenso amene akugwira ntchito mu ndege imeneyi, kumene aliko ali bwino. Timafuna tipemphe amene akupereka uthenga adziwe kunena kuti nthawi ino Amalawi ambiri ali ndi nkhawa. Choncho kupereka uthenga umene uli osatsimikizika ukhoza kuonjezera nkhawa za anthu mdziko muno. Ndikukhulupirira kuti Malawi aliyense atenga udindo oonetsetsa kuti uthenga umene akupereka kapena kuzunguliza mu zitsamba za mchezo ukhale uthenga okhaokha omwe uli oona. Tufuna tithokoze kwambiri ntchito yonse imene boma komanso abale ena onse akuchita pa kusaka ndege imeneyi. Koma pempho lathu ndilonena kuti aonjezere pamene akuchitapo. Tikupempha maboma akunja, mabungwe akunja kuti nawonso athandizire pa ntchito imeneyi ndi luso lawo losiyanasiyana limene ali nalo. Kwa onse otsatira chipani cha UTM komanso Amalawi onse, munyengo imeneyi timafuna tipemphe kuti tiyeni tisunge bata ndi mtendere. Chachikulu kwambiri chimene tikuyenera kuchita ndiko kupempherera kunena kuti a vice president onse owatumikira amene anali nawo komanso onse oyendetsa ndege imeneyi kumene aliko akhale safe. Tikuthokoza kwambiri chifukwa cha zonse zimene Amalawi mukuchita. Tikulandira mafoni otilimbikitsa ngati chipani, pitirizani kutero. Ena kutithandiza mosiyanasiyana, pitirizani kutero. Mu nthawi ngati imeneyi ndi nthawi yovuta, chotero tikufuna kulimbitsidwa mtima komanso thandizo lonse limene mungathe kuthandiza nalo. Tithokoze kwambiri, Ambuye akudalitseni. Zikomo. Mnthawi ino tikhozano kutenga mafunso kuchokera kwa atolankhani. Mmene ndanenera, tiyeni mafunso athu adzadze pa zimene chipani cha UTM chayankhula. Ndiye tiyamba mwina raundi yoyambirira titenge mafunso okwanira 4. Tipanganso raundi yachiwiri mafunso okwanira 4 kena kutitseka. Yeah. Nation. Yes, the Nation Demeki. Yes. Newspaper Nation. Statement here ni mwanadamu kuti yes, and Nation Demeki kuchokera ku newspaper ya Nation. Mu statement here ni mwanadamu kuti simuli okukhutira kweni ndi mmene kafukufuku amene akuyendera makamaka potengera kuti ndege inasowa chakummawa 10 o'clock koma kuyamba kuthamanga zayambika chakumasana kapena madzulo. Munakakonda kuti zinakayenda motani makamaka? Ine Johans Momba Tiveni mwanena kuti ngati chipani mukuchitanso kangati kufufuza panoka koma so far mwina simnalande uthenga from government officially. Mwina ngati chipani any effort made to follow up
kuchokera ku boma. Ine ndi Messi Matonga kuchokera ku Times. Mu statement yanu mwanena kuti ndege imene anakwera mtsogoleri wa dziko lino, wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino, inalibe zoziyenereza zina monga maresponda oti ndege ipangidwe trace mwina ikakhala mlengalenga. Ineyo ngati achipani mukuganiza kuti mwina boma linachitira dala popanga zimenezi? Extension mwapanga yakufufuza ndege imene a president dzulo amanena kuti kufufuza kwene kuchitika pa radius ya 10 square kilometers. Sikuoneka kuti inuyo mwapanga extend area imene iyi. Nimafuna kudziwa kuti kodi chimene chapangitsa kuti mupange zimenezi ndi chotani. Mukuona kuti mwina boma likupanga focus kumalola kuika. Funso langa lachiwiri ndila kuti tonse timadziwa kuti ndege zimayenda mmwamba. Kufufuza kumene kuchitika pano tikuchita mu nkhalango ya Chikangawa komanso madera amene mwatchulawo. Kutanthauza kuti kwa ine tikuganiza kuti ndegeyo sili mmalereso ili pansi. Zimenezi kutanthauza kuti ngati muli anthu mndegemo mwina ali moyo kapena si ali moyo. Ndi mukadakonda kuti boma lichite manjawi motani pa ntchito imene yosakasaka ndege imene mukuganiza kuti ili pansi osati mmalere. Pali support imene nokhangati kuchipani mukupangapo kata ATM mwakambapo za ndege kuti ndege imene yachoka dziko lili poti nawonso president Michael osiyanasiyana kuti athandizirepo pa ntchito ngati imeneyi komanso ndege imeneyi mboni nyengo yovuta kwambiri imene komwina mwa pali upangire otani kuti muthandize nawonso kwambiri ngati chipani zomwe kwambiri. Sikoma kwambiri. I think tikhoza kuyankha kaye amene afunsidwa panowa. Yoyambirira pabwera funso kuchokera ku Nation Mchindi anafunsa kunena kuti kodi ife chipani sitili okhutira. Ngati chipani tikuyenera kunena kuti tipemphe kuti kafukufuku akuchitikayo aonjezereke chifukwa chidwi chathu nchionena kuti mtsogoleri wathu apezeke and sitinganene kuti kafukufuku akuchitika okwanira chifukwa ndetikhala ngati kuti sitikufuna anthu ena abwere athandizire. Ifeyo tukamba chotero chifukwa tikudziwa kunena kuti alipo ambiri amenenso akhoza kugwira nawo ntchito imeneyi. Chotero ponena kuti kafukufukuyu tikuona ngati pena akuperewera ndizoona tikuyenera tonse tigwirane manja and pempho ili sitikungopita kwa anthu akunja okha komanso ngakhale amalawi timafunitsitsa mafumu onse mwina auzenso anthu awo kuti tatiyeni tizungulire tione mwina tikhoza nafenso kuthandizirapo kupeza komwe ndegeyi ili pakadali pano. Chachiwiri mafunsa kunena kuti Messi anafunsa kunena kuti ife tapanga effort yanji kuti pakhale communication ndi amene akuyendetsa kuboma. Secretary General apanga communicate ndikukhulupirira kunena kuti kuyambira pano kupita kutsogolo padzikhala communication yokwanira. Pabweranso funso la kuti ndegeyi transponder yake ikuoneka kuti palada pasikuoneka. Tili ndikanema dzulo tinali tikupanga nafenso kafukufuku wathu ngati chipani tinayitana akatswiri amene timafuna nawonso ationere atipatsa ndi amene atipatsa kuthekera kwa malo ena amene tikutchulawa chifukwa pali nawonso zina zimene amaona ndiye ameneyo ndi amene anatipatsa kuti pakadali pano iyi ndege imene anakwera vice president sikuoneka pa ndege zimene zinayenda dzulo. Tili ndikanema amene mwina mutagawiridwe anyumba zolemba nkhani amene akuonetsa ndege zonse zimene zimayenda dzulo. So nkhawa yathu ndiyonena kuti ndegeyo sikupangidwa track kuti kodi ili pati imene chocho ndi chinthu chimene ngati chipani tikuda nacho nkhawa kwambiri. Number 4 anafunsa Timven kunena kuti kodi chifukwa chani ife tapanga extend malo amene tikuona kuti kafukufuku azichitikabe. Tapanga extend chifukwa cha
nafenso kafukufuku amene anzathu ena akatswira anatipangira dzulo mmene tanenera. Nafenso ngati chipani sikuti tangokhala tikutengapo gawo, chifukwa ifenso ndi amodzi amene tili okhudzidwa. Ndiye pambali poti boma likupanganso mbali yake, nafenso ngati chipani tikupanganso mbali yathu. Ndiye kafukufuku wina amene anachitika dzulo amationetsera kuti kunali ma activities ena ndi ena amene akhoza kungokayikiridwa kunena kuti kukhoza kukhala kuti mwina ndegeyo inatera kumeneko. Chotero ndichifukwa tapanga extend, and tikupempha anthu ammadera amene tatchulawa kuti ngati atakhala ndi information iliyonse ayipereke kwa amene akupanga kafukufukuyu, komanso ngakhale ife kuno kuchipani kuti tikhoza kuyigwiritsa ntchito kuthandizira kafukufuku ameneyo. Akufunsa kuti is government akuti boma likuyang'ana ku malo kolakwika. Sitinganene choncho, mmene tanenera kafukufuku wa mtundu otere amafunika kuti aliyense atenge gawo lake, ndipo ife gawo lathu limene tikutenga ndi limenelo. Bomanso nalo likutenga gawo linalo. Pa zonsezi cholinga chake nchonena kuti tipeze kumene ndegeyi ili. So sitingakhale kuti tidzinena kuti awo sakupanga mbali yoyenera kapena awo akupanga mbali yoyenera. Ayi, zonsezi nzothandizira. Moti zimene tapezazi taapatsanso amene akupanga nawo kafukufuku amene se athu achipani. Chotero iyi ndi mbali imodzi ya ife imene tikuchita ngati chipani. Funso lina limene anafunsa kuti kodi ndege imayenda mwamba nchifukwa chani kafukufuku akuoneka kuti tikuyang'ana pansi. Ndikukhulupirira kuti tonse tikudziwa kuti ndege ikayenda mwamba imatera. Chotero ifeyo kafukufukuyu ngati chipani tikuyang'ana pansi chifukwa chokuti ndege singakhale ili mwamba nthawi zonse. Ndeno pansipo ndi pamene tikuyang'ana chifukwa ndege ikachoka mwambamo imakatera pansi. Funso lomaliza linali lokuti ndege, sorry, I think sinachita capture bwino. MBC? Yes, MBC. Yes. Funso lomaliza lichi. You said kuti ndege yachoka kuti, yes? Manati ndege imene pati president anena kuti kulengeza kumene mayankhulo ya president kuyankhula ku nditwa Malawi. Ananena pona kuti apempha thandizo kuchoka maiko osiyanasiyana, chula pa Norway, Israel, komanso Britain, mamaiko ena chabe, komanso neighboring countries. Ndiri mana kuti ngati chipani mwati mukuyesanso mbali yanunso ndiye mwakambapo za ndege imene yachokera kuti komabe kungochita extend nanga IMDF amene akuti ndi amene adzilankhulapo kwambiri pa nkhani ngati imeneyi mukulumiza nawonso ngati inu achipani. Sikoma kwambiri. Ifeyo tidziyankhula ngati chipani, IMDF akuyankhula chifanda amene akutsogolera kafukufuku ameneyo. Chotero ndiye kuti iwo adziyankhula pa nkhani imene kafukufuku akuyendera. Onse amene akutenga nawo gawo ndiye kuti uthenga wonse adziapatsira IMDF. Iwo ndi amene adzipanga communicate chifukwa nkhani ikukhudzana ndi ndege imene amayendera vice president yomwenso ndi ya Malawi Defence Force. So ife tidziyankhula ngati chipani, koma information imene tidzipereka ndi imene idzikhala yoona imenenso taitenga mwina kwa anzathu MDF. Ndiye pa nkhani yokuti ndege imene yachoka kuti ndanena kale kuti ena atithandiza amene panopo ili kale pa ground kugwira ntchito. Izizi ndi zimene ifeyo ngati chipani timafuna tithokoze mwapadera chifukwa cha chimenechi. Aliponso ena amene achita reach out anena kuti akubwera, anzathu abale amene timadziwana nawo ngati chipani, ena ngakhale kuchokera ku maiko akutali kumene ali munjira akubwera kuti nawonso adzatenge gawo lawo kutithandizira. So sititopa kufikira anthu, and ngati alipo ena amenenso ali ndi thandizo lina lilonse limene akuona kuti likhoza kukwaniritsa kuthandizira kupeza kumene kuli ndege imeneyi, ifeyo ndo manja athu ndiotsekula tikufuna thandizo limenelo. Pali anyamata ambiri amene anyamuka panopo achipani kuchokera ku Blantyre, amene akupita kumpoto, ena akupita ku Kasungu, ena akupita akafika mpaka na kunyika. Kuli anyamata ku north amene apanga kale magulu achipani nawonso akuyenda. Tikunena kuti aliyense atenge gawo, sitikutsekera munthu wina aliyense chifukwa zinthu zimene zachitika izi nzoti Malawi aliyense wakhudzidwa nazo. Chotero sinkhaniso ya UTM yokhai komanso ngakhale dzipani zina zonse dzatifikira, dzatiyankhula, afunsa mmene ife angatithandizire tauza, ndiye tikuyembekezera kuti achita mmene anenera. Zikoma kwambiri, makazi atenge mafunso omaliza atatu. Fatinati tiyankha mafunso 8, so afunsidwa 5 ndiye titenge omaliza. Yes, Patrick Njawa.
amatha kupanga drama situation kwafotokozera anthu kuti mmene zikuchitikira zili mwakuti and kumene kukhala ndithu anthu amene akutenga gawo pamenepa in this case mwina IMDF Red Cross kunenera choncho chifukwa kuti vice president ndi vice president wa dziko lino komanso ndi mtsogoleri wa chipani chimene chili mu alliance lezi zimene zikhala zikuchitika mmene nkhani ina achitikira dzulo kwamakhala nkhani zosiyanasiyana mmene anthu akugona makhala ndi nkhawa kuti pena mpaka statement imene president anayankhula anachita dispel kuti for example rescue effort amene akuchitika before anayimphekesera yokunena kuti rescue effort imene ikuchitika yayima kodi pali ndondomeko yoti mukhale ndi emergency situation yoti izipereka ma update kwa anthu chifukwa choti china chimene chikuvuta one kuti anthu ndikukhumudwa ndi zimene zachitikazi komanso akumaoneka kuti anthu akukhumudwa kwambiri ndi kuti kukhala ngati palibe order in the way zinthu zikuchitira komanso information ikumakhala ngati kuti yosiyanasiyana from different sources. Yes. Yeah. I'm Robert Edward from Lunta TV. I just wanted to know, as a party, when did you get the communication, or at what time yesterday did you get the communication about the missing place, the missing plane, as a party? Because in the next 1.5 hours or 2 hours, we are going to be talking about close to 24 hours since the incident. But we want to understand, as a party, when did you get the information about the missing plane? Thank you. Can I add on that one? I'm Joseph Mazis, Capital FM. I wanted to extend on that question to say, I believe some party leaders were at the airport waiting for the party's president to come. I believe so. Did they communicate to you that the plane is not landing and maybe you proceed to Katape? Was there any communication in that regard? Thank you. And again, I think we are taking. Can we have? Chief, mwakamba nkhani yonena kuti ndege imene inalibe transponder. Information imene imaipeza motani. Mwainu noka kapena is shared with the state. We wish to know. Ziko mukwambiri. Ndikhulupirira kuti mafunso akwanira. Ndimafuna kuti choyambirira ndiyankhe funso limene wafunsa Patrick Njawala kunena kuti kodi pali situation room imene information yonse ikukhalapo. Tikhulupirira onena kuti mmene president anayankhula dzulo ndiye kuti pakadali panopo mwina situation room yo yakhazikitsidwa mwinano ndikumene kuzichokera information. You're right, tikuyena upanga zotero komanso ife ngati chipani we'll have our own imene tizikhala nthawi zonse tikupereka ma updates, because matimu athu amene apita madera osiyanasiyana ndiye kuti adzikhala kutiuza ifeyo zosiyanasiyana nawonso zimene mwina akumva kapena akuona kumeneko. Ifeyo tikaona kuti pali china chofunikira kuti mwina tidziwitse masupporters a UTM komanso mtundu wa Malawi tidzipanga choncho kuchokera ku situation room imene nafenso titapange. Pabwera funso la number 2 limene wafunsa Robert kunena kuti when did we get information about the missing aircraft. Ifeyo tinadziwa past 10 koma mmene timadziwira information imene tinalandira inali yochokera kwa anthu achipani amene anali pa bwalo la ndege la Kunzuzu. Iwo wapotiuza amanena kuti ndege sinatere yabwerera ku Lilongwe. So kuchokera past 10 ife timadikira kuti ndege itera ku Lilongwe. Ndiye poona nthawi kuti mpaka na pata 2 hours nthawi ino imeneyo ili chama past 1 tsopano
ndi pamene tinayamba nona fenso no kuyamba kuyimbayimba mafoni, tinachita check ndi anzathu akulikoma kuona ngati yatera kumeneko. Timachita check ndi anthu akukalonga, timachita check ndi anzathu ena anapita ku Blantyre kuchileka airport kukapanganso check kuti kodi kumenekoko zikuyenda bwanji. Ndiye tinganene kuti ife uthenga umene tinalandira ndi umenewu umene anthu amene anali ku Mzuzu airport anatipatsira. Funso lachiwiri lachitatu anafunsa kuti I think amangobwereza zimene funso lachiwiri limanena, inali ngati chowonjezera. Ndikukhulupirira kuti mazeze ndayankha funso lanu. Funso lachitatu linali lokuti as a party kuti tinayitanidwa ku meeting imene anapangitsa dzulo a president. Ndikukhulupirira kuti imene amayankhula president amakamba nkhani ya cabinet, so I'm sure kuti ma cabinet ministers onse anapangidwa invite finally cabinet meeting. I'm sure pakakhala meeting yokhuzana ndi zipani ndi kuti uthenga wawo tiulandira. Funso lotsiriza ndi limene afunsa kunena kuti ife tadziwa bwanji kuti ndegeyo transponder sikuoneka. Mmene ndanenera ngati chipani dzulo nafenso tinali kalikiliki kupanga kafukufuku, ndipo ma experts ena osanafike mdziko muno akubwera apangeso nawo kafukufuku. Tifuna ngati chipani nafenso tithandizire kafukufuku ameneyo kuti tidziwe bwinobwino kuti ndegeyo ili kuti, komanso chimene mwina chachitika ndi chani. So sitili kuti tangokhala nawo, ndakufotokozerani bwinobwino. Tili ndi kanema amene titakugawireni nyumba zowulutsa mawu amene akuonetsa ndege zonse zimene zayenda dzulo Malawi muno, komano ndege iyi sikuonekapo. So ndi nkhani yokuti ena akatswira amene amapanga zimenezi ndi amene akutithandizira kuti tizipezanso nafenso information yomwe ikhozothandizira kuti no kafukufukuyu ayende bwino. Izi tikupanga mufuna kuthandizira pa zina zimene zikuchitika. Ndi mawu amenewa ndimafuna ndikuthokozeni nonse atolankhani, komanso ndipemphe kunena kuti pamene tikufalitsa nkhani ndikupempheni kuti mukhale ndithu sensitive, ulutsani zokhazo zimene zikhale zili zodalirika. Musaulutse zimene mwina zangomveka ngati mphekesera, chifukwa dziko lino anthu ali ndi nkhawa. Ndiye nkhawa zimenezo nzofunika ife tiathandizire ndi uthenga oyenerera. Chachikulu pomaliza, ife ngati chipani tili ndi chikhulupiriro chonse kunena kuti vice president komanso crew yawo yonse, entourage yawo ndi crew yonse ali bwino kumene aliko. Ife tipanga zonse zothekera mothandizana ndi aboma zimene akuchita, komanso abale onse Amalawi onse mdziko muno. Ambuye akudalitseni, zikomo kwambiri. And before that, let me take mention of the presence of the Right Honorable Alfredo Mulusi, the President of UTF, for joining us. May God bless you. I would like also to thank the presence of yesterday. We've been supported. The northern people, the members of UTM in the north, were also joined by the Right Honorable Enoch Kihana. May God bless him as well, because he's been with us and telling us, even in meeting with some officials, government officials in the north. So we are not taking this for granted. We would like to thank you very much, as we are thanking the Malawians for following us and also for supporting us. Thanks so much and remain blessed. Thank you. Apande pa 30 pa press briefing imene tinali nayo, ngati patakhale ma interviews ena ndiye kuti tikumana panjapo. Ziko. As to what the Publicity Secretary said, whenever we have issues, we'll be inviting you, since we've told you that we are also on the stage as a party taking our part. So we'll be giving you information. And we are looking forward that those MDF also that are supposed to be telling us as a party, as UTM, because the Right Honorable Vice President is also the President of UTM. Thanks so much. Iya yapanso nde pa mtsiriziro pa msonkhano wa atolankhani omwe umachitikira kuno ku likulu la office makamaka likulu la chipani chimene chicha UTM, pamene amafotokozapo zokhudza kusowa kwa ndege yomwe inanyamula wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Saulos Chilima, yemwenso ndi
mtsogoleri wa chipani chimenechi cha UTM. Ndi tikhalenso tikumva kuchokera kwa anthu ena osiyanasiyana makamakanso pa nkhani zomwe zachitika kuno. Komano mwina kufotokozapo Gabriel pa uthenga umene mwina afotokoza akuluakulu amenewa a chipani chimenechi cha UTM, mwina nkutambasula motani zomwe alankhula Kaliati komanso Anjawala. Nkhani yoyamba ndikunena kuti pali chisoni, pali nkhawa kuti kodi dziko likuchita zolondola kuti tifufuze kuti kodi ndege imeneyi ili kuti yatera pati. Monga mmene afotokozera mkatimu pali zinthu zingapo zimene akupanga observe ngati chipani cha UTM, nkhani ya kuchedwa kwa kuyamba kwa kufufuza ndegeyi. Anena ndithu kuti zikuwapatsa nkhawa chifukwa amaganiza kuti panapita nthawi yayitali kwambiri kuchokera pomwe zikuonetsa kuti zinachitika kufika ndi pamene ayamba kufufuza ndege imeneyi aboma. Iwo akanakonda kuti mwina akadayamba kufufuza msanga. Nkhani yachiwiri ina imene akambapo ndayimva ndi nkhani yokhudzana ndi malo amene akufufuza ndege imeneyi. Boma dzulo lanena kuti likufufuza ndegeyi pa radius ya 10 square kilometers mu nkhalango ya Chikangawa. Koma iwo pano afotokoza kuti akufufuzanso madera ena monga kunyika, kudwambazi, kumchinji, ndipo kuti apeza ma resources ena achulapo ndege ya mtundu wa helicopter imene akuti ikuthandiza kufufuza madera amene alimo komanso anthu otsata chipanichi ndi ena. Pakapidanso nkhani yokhudzana ndi nkhawa yakuti mwina ndegeyi inalibe transponder ndi kanthu kamene kamakhala ndege kamene kamathandiza kuti anthu adziwe kuti ndege ili malo akuti kapena malo akuti. Ndinafunsafunsa kuti kodi transponder imene ku missing transponder imeneyi ayipeza iwowo kapena ayipeza munjira ina. Ndi atifotokozera kuti apeza munjira yawo. Ndimafunsa zimenezo kuti ndidziwe kuti kodi information imene ndi imene sali ku state dzulo mmene president amayankhula ku dziko la Malawi sanakambepo nkhani yonena kuti mwina ndegeyi inalibe kachita kamene ndikofunika kwambiri kuti anthu adziwe kuti ndege ili malo ati. Ndikudziwa kuti panopa akuyamba kufunsa kutenga mafunso kwa atolankhani osiyanasiyana mwina tikhoza kufuna kuti tipitepo pamene. Komanso kupempha kuti mwina thandizo limene likuchitika, ntchito yonse imene ikuchitika ikufunika ichitike mowonjezerapo. Ndiye timaperekanso pempho kwa mabungwe osiyanasiyana amene timagwira nawo ngati dziko komanso ngakhale maiko akunja kuti nawonso abwera tithandizire ndi ukatswiri wawo pa ntchito imeneyi. Komanso timapempha onena kuti ntchito iyi si ya UTM yokha koma ndi ya Malawi wina aliyense, chifukwa chonena kuti amene ndege yasowa alimowa ndi Amalawi ndi tikuyenera tonsefe titenge gawo. Ndiye pakadali pano tikupempha kuti Malawi aliyense kumene ali akhoza kuthandizirapo mwanjira ina iliyonse popereka uthenga uliwonse umene mwina ukhoza kuthandizira pa ntchito imene ikuchitikayi. Base? Okay. See, you're supposed to be here. Yeah. Normal. So, think what is the message and progress?
nezakhalira kuno ku ofesi za chipani chimenechi cha UTM kulikulu la chipani chimenechi cha UTM kumene akuluakulu a chipani chimenechi amachitisa msonkhano wa atolankhani. Kunali mlembi wamkulu wa chipani chimenechi Patricia Kaliati, komanso kunali wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani chimenechi Dr. Michael Wusi kuphatikizaponso mneneri Felix Njawala. Tiombe mkota pano Gabriel mene zakhalira kuno tsiku la lero. Lezonadi tikuoneka kuti tonse tikugwirizana kuti ndege yasowa ndipo kuti tsopano katsapa ngono kwina kukwana maola 24 chisowereni cha ndege imenechi, ndipo kuti tonse mbali zonse zokhudzidwa zili kalikiliki kuyika ma effort kuti angapeze ndege imeneyi kuti mwina inadera malo ati, ndipo kuti kodi anthu amene anali mu ndege imeneyi angapulumutsidwe kapena ayi. Zikuoneka kuti ku chipani ya UTM nkhani imene akuganiza ndikuti mwina inde dziko likuchitapo kanthu pa nkhani imeneyi, koma mwina akanachita monjeza. Akamba nkhani yokuti mwina akanaonjeza anthu amene akugwira ntchito imeneyi, akambapo nkhani yakukhudzidwa kwawo chifukwa chakuchedwa kwa nkhani ya kufufuza ndege imeneyi, akambapo nkhani yokhudza kukula kwa malo amene tiyenera kufufuza ndege imeneyi. Ndipo ngati chipani paokha atengerapo ndithu mbali wa akufufuzaso madera ena monga kunyika, kudwangwa komanso kumchinji. Akupempha anthu otsatira chipanichi kuti mwina akhale bata pamene ntchito imene ikugwirika, ndipo kuti ngati chipani ayembekeza kuti alandira information kuchokera ku office zodalirika monga ku Malawi Defense Force pamene akupeza ma updates osiyana-siyana. Mwina ndimafuna ndamvetsetsa kuchokera kwa iwe kamene mwina tiyafotokozera amene akutsatira zodi yake. Munthu ukakwera ndege umauzidwa kuti ndege iyi tikunyamuka pano tikafika malo akuti nyengo ili motere kumene tikupita kunyengo, ndekuti akutanthauza zonsezi ndege imene inalibe zimenezo kapena chifukwa ngati tikupanga follow bwinobwino zimene akutiuza kuti ndege anayibweza itatsala pang'ono kutera pa bwalo la Mzuzu Airport, pa bwalo la ndege ku Mzuzu Airport, kwa chifukwa chakuti nyengo sinali bwino. Sindikudziwa kuti paulendo umenewu anapanga hando modani, koma mmene mukuneneramo nthawi zambiri mukakwera ndege mumauzidwa, mumalandiridwa mu ndege ndikuuzidwa nthawi imene mutenge ukafika kumene mukupita, nthawi zina amakuuzani ndithu kuti nyengo ili bwanji kumene mukupitako, ndipo kuti ndege iuluka motani mwina pa mtunda wautali motani. Zimenezi amanena ndithu mukakhala mu ndege zina. Sindikudziwa ngati mu ndege iyi chifani ndege ya asilikali kuti protocol yake imakhala motani, koma mmene munena zoona ndithu. Ndipo kuti pa nthawi imene ndege iyi imasowa ndikupanga emphasize pa nkhani yonena kuti kufufuza ndege imeneyi kukuchitika mu nkhalango. Imene chichitipatse tanthauzo lina kunena kuti ndiye kuti tikuganiza kuti ndege imeneyi ikhoza kukhala kuti sinatere ku bwalo la ndege, ndiye kuti yatera mu nkhalango. Ndipo ngati yatera mu nkhalango si malo umene imayenera kutera, imeneyo ndi ngozi. Ndipo ngozi ikachitika aidha anthu amakhala kuti ali moyo kapena sali moyo. Zimene zizi ndi basic and straightforward. Ndipo ndikuganiza kuti nkhani imene tikukambirana pano ndiyonena kuti imene anabweretsa pano ndiyonena kuti kodi tingapange machawi motani kuti tidziwe kuti kodi anthuwa ali moyo ndipo apulumutsidwe msanga, ndipo mwina ina akhoza kukhala kuti avulala apeze thandizo la kuvulala kumene mwina akhale kuti avulala. Pamene tili kuno boma la America latulutsanso kalata kusonyeza kukhudzika kwake, ndipo anena kuti ndiokonzeka nawonso kuthandizapo pa nkhani yokhudza kusaka ndege imeneyi. Mwina zikutanthauzanji komanso zikuphera mphongo motani ndi zimene anayankhula president siku apitawo? Ndi nkhani yokhudzana ndi kukhudzidwa nawonso ngati abwenzi a dziko la Malawi kuti akhudzidwa motani ndi zimene zachitikazi. Ndikumva kuti atumiza kuti C-12 aircraft imene idzathandiza pa ntchito yofufuza kuti kodi ndege inayi mwina ikakhale kuti yatera pati munkhalangomo, ngati yateradi munkhalangomo. Dzulo President Lazarus Chakwera anapempha kuti akufuna kwabwino awathandize, ndipo ananenapo ndithu kuti anayankhula ndi boma la America, anayankhula ndi boma la Israel, anayankhula ndi boma la Denmark kuti apeze kuti akhoza kuwathandiza bwanji kuti mwina ndege imeneyi ayipeze msanga kuti ili malo ati, ndipo ngati kungakhale kotheka kupulumutsa miyoyo ya anthu amene anali ndege imeneyi, amene ndi vice president wa dziko lino komanso president wa chipani chimene
chimapanga msonkhano wathu wa nkhani pano. Tathokoza kwambiri. Zikomo kwambiri chifukwa. Yeah, pamene tukamba za nkhani imeneyi tifotokozeso kuti nduna ya zofalitsa nkhani kapena kuti mneneri wa boma Moses Kunkuyu nawonso akhale akuchititsa msonkhano wathu wa nkhani limodzi ndi mkulu wa asilikali yankhondo ya MDF amene wandi Commander Valentino Piri akhalenso akukambapo pa nkhani yokhudza kusowa kwa ndege imene koma amene tafotokozeramu kuti tikhale tikumvabe tsatanetsatane kuchokera ku magawo osiyanasiyana achipani komanso ena ndi ena amene akhudzika ndi nkhani imeneyi ndiponso tifotokoze kuti pamene msonkhano amene unali mkati mtsogoleri wakale wa chipani cha UDF Tupele Muluzi nawonso anafika malo ano kuti nawonso aonetse kukhudzika kwawo ndi ngozi imeneyi. Mwapaderadera ndithokozeso kwambiri amene tagwira nawo ntchito kuno David Chapita komanso Roger Skuma amene atithandizira kuti zonse zitheke komanso tithokoze mwapaderadera Gabe Okamulomo komanso Gray Piri. Ine ndi Dickson Chivwati Gondwe ndifune nthawi yopambana.